Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh, to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord, accept this plea. Allahu Allah. حسبي ربي جل الله، Allahu Allah، ما في قلبي غير الله، Allahu Allah، على الهادي صلى الله، Allahu Allah، لا إله إلا الله، Allahu Allah. وتنهى